Namaste, Jai Gurudev. Welcome to yet another video with Shri Shri School of Yoga. I'm a trainer, I'm Pramod. Today we're going to talk about something really interesting. Our heart health. You know that heart is an important organ in our body. It is responsible for circulation, pumping of blood. Now in today's world, if we see, a lot of people are having heart ailments, even at the younger age. Gentle yoga practices help you improve your heart health. आपका हृदय का स्वास्थ्य केवल कुछ आसन करने से काफ़ी हद तक हम स्वस्थ करा सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, when we do pranayamas, breathing techniques, it improves the circulation in the body, it improves the oxygenation of the blood, and in turn our heart becomes healthier. Simple practices like yoga asana, meditation help reduce anxiety, help reduce emotional issues in the body, because of which our heart becomes healthier. Some breathing practices and asanas improve and strengthen the muscles around the heart region. So much of benefits when we do little bit of yoga practices. So let's get started. चलिए अब शुरू करते हैं. आराम से बैठ जाते हैं. Let's sit comfortably and easily. Eyes closed, आंखें बंद कर लीजिए. 3 बार ओमकार करेंगे. We'll chant Om 3 times. Breathe in for Om. ओमकार के लिए सांस भरिए. Let's start with full yogic breathing. Spine straight. As you breathe in, first inflate your tummy. Breathe in a little more, expand your chest. Continue breathing in, lift up the collarbone. And as you breathe out, relax the collarbone, relax the chest, pull the navel in. Breathe in. Breathe out. Continue. Relax. Slowly open your eyes. This deep breaths helps in oxygenation. इसे लंबी गहरी सांस लेने से हमारे शरीर में ऊर्जा का, ऑक्सीजन का प्रभाव बढ़ जाता है.
थोड़ा वार्म अप कर लेते हैं. We'll do a little bit of warm up. Let's start swaying left, right. दाएं बाएं हल्के से शरीर को झुलाइए. वापस आ जाइए. कम बैक टू द सेंटर एंड ट्विस्ट लेफ्ट एंड राइट. शरीर को दाएं बाएं करिए. Back to the center. Now we'll do an interesting practice. एक अच्छा अभ्यास करेंगे. As we exhale, we will lengthen our arm up and pull the navel in. सांस छोड़ते हुए हाथ को ऊपर खींचेंगे और नाभि को अंदर. सांस लीजिए. Breathe in. और विश्राम करें. रिलैक्स. एंड नाउ स्लोली एंड जेंटली लेट अस स्टैंड अप. अभी आराम से खड़े हो जाइए. नाउ विल डू अ प्रैक्टिस कॉल्ड सर्वांग पुष्टि. सर्वांग पुष्टि करेंगे. टेक द feet 3 feet apart. If you're taller, distance can be more. Raise your arms up. दोनों हाथ ऊपर लेके जाइए. Breathe in. And as you breathe out, gently come down towards the right leg. Breathe in, come up. सांस लीजिए ऊपर. Breathe out, come down towards the left leg. Breathe in, out. In, out. And now this time in, come up, and as you breathe out, go down towards the right side and make a circle. Breathe in, come up from the left. Breathe out, go down from the right. Breathe in. Out. In. Now reverse. Breathe in, come up from the right. Breathe out, go down from the left. And slowly come back up and relax. Keep the feet hip width distance apart. Now this time we'll do something that strengthens our heart more. We'll hold the breath and rotate our arms. You can watch me do it once and then repeat after me. You breathe in, you hold the breath, make a fist with your arms and rotate. And you exhale from the mouth and release your arms. Remember to hold the breath only for 3 to 4 rounds. As you rotate your arms for 3 to 4 rounds, that much only you hold and then you release from the mouth. ऐसे हाथ जब घुमाते हैं 3-4 राउंड घुमाने तक ही सांस को रोकनी है, फिर उसके बाद छोड़ देना है. एक और बार. We'll do one more time. Breathe in, make a fist. Now we'll reverse. अभी विपरीत दिशा में करेंगे.
Once again. Relax, Vishram kare. Now we'll do Ridgati. Very good cardio exercise. We need to exhale and punch in the air and kick our butts. This is also called engine dod. Like how a locomotive engine makes a sound, exactly like that we'll make a sound, hissing sound as we exhale from the nostrils. You can watch me once and then follow. And relax, विश्राम करे. अभी हार्ट बीट थोड़ा बढ़ गया ना, your heart rate has increased a little bit. Now we'll do some sitting poses. अभी बैठ के कुछ आसन करेंगे. Stretch your arms in the air, हाथ सामने और आराम से and slowly sit down. Sit in the chair which is not there. जो कुर्सी है ही नहीं उसमें बैठने का हुनर योगियों के पास होता है. बैठ जाइए, sit down, sit down. And sit down और विश्राम करें, relax. And let's slowly straighten our legs in front. पाँव को सामने करिए. Lengthen your spine. रीढ़ की हड्डी ऊपर खींचिए. Take your arms up. Stretch your arms. Exhale, bend forward and down. सांस छोड़ते हुए आगे झुकिए. जहां पकड़ सकते हैं पकड़ लीजिए. Hold your leg, your shin bone, your knee, wherever you can. Every exhalation, make an effort to go slightly deeper. हर बाहर जाती हुई सांस के साथ थोड़ा और नीचे जाइए. और धीरे धीरे ऊपर आ जाइए and slowly come back up. And gently relax और धीरे से विश्राम करिए. दोनों हाथ पीछे रख दीजिए. Place the palms at the back. Bend your knees. Place the feet on the ground. घुटना मोड़िए, पाँव जमीन पर. Now as you breathe in, slowly lift your hips up. Drop the head down. सांस लेते हुए कमर ऊपर, सिर को नीचे. And as you exhale, come down slowly. धीरे से नीचे आ जाए. And straighten your legs. और पाँव सीधा करिए. Now let's slowly lie down on our tummy. पेट के बल लेट जाइए. Place the palms below the shoulders. हथेली कंधों के नीचे. Breathe in. Lift into Bhujangasana. सांस लेते हुए भुजंगासन में आ जाए. Keep breathing. Keep a smile. Exhale, come down. सांस छोड़ते हुए नीचे आ जाइए.
Bend your knees, hold your ankle, पाँव को पकड़ लीजिए, and as you breathe in, lift into Dhanurasana. Keep a smile, मुस्कान रखिए. Breathing out, slowly come down. Turn over and lie down on your back. पीठ के बल लेट जाइए. Bend your knees. Place the feet on the ground. पाँव को ज़मीन पर रख दीजिए. Tip of the middle finger touching the heels. As you breathe in, lift your hips up. सांस लेते हुए कमर ऊपर उठाइए. Keep breathing, keep a smile. दोनों हाथ को एक साथ कर लीजिए. Interlace your hands together and push your hips up further. कमर को थोड़ा और ऊपर करिए. सांस लेते रहिए, छोड़ते रहिए. Keep breathing. Exhale, come down. सांस छोड़ते हुए नीचे आ जाइए. Now slowly take your thighs towards your chest. जांघों को छाती की तरफ ले आइए. Wrap your hands around the shin. Breathe in. As you breathe out, nose in between the knees. पवन मुक्त आसन में आ जाइए. Slowly drop your head down. Gently release your hands and straighten your leg up in the air. दोनों पाँव को ऊपर सीधा कर लीजिए. Rest here for some time. इसी अवस्था में कुछ देर मुस्कान के साथ विश्राम करें. अगर ये करने में कठिनाई है तो आप आराम से पाँव को सीधा करके विश्राम कर सकते हैं या दोनों पाँव को दीवार के सहारे रख सकते हैं. If you find this difficult, place the feet against the wall or just simply straighten the leg and relax on the mat. And slowly bring your legs down and straighten your legs in front. और धीरे से पाँव को सीधा कर लीजिए. Now there is a special asana which is known as Hridaya Stambhasana, strengthening your heart. We simply lengthen our legs forward and raise the leg around 6 inches off the ground. पाँव को लगभग 6 इंच से 1 फीट ऊपर उठाने से हम हृदय स्तंभ आसन में आ जाते. Hold it there, breathe.
एंड स्लोली ब्रिंग योर लेग्स डाउन, धीरे से नीचे आ जाइए, विश्राम करें, रिलैक्स। We'll do a simple twist. Bend your knees. Take your arms in line with the shoulders. Keep around 2 feet distance between your legs. Now drop your knees to the left, look to the right. घुटना बाएं तरफ, सिर से दाएं तरफ देखिए। Center, right, center, left, center, right, center, left. Come back to the center. Relax, विश्राम करें. Now we'll do a special breathing technique as we relax in lying down position. We'll breathe in from our mouth, clenching the teeth together. Lips apart, teeth clenched. Breathe in from your mouth. Out from the nostril. Breathe in. Out. In. Out. One last time. Breathe in. Out. Relax. विश्राम करें. शांति, शांति, शांति. Slowly turn towards your right side. Gently sit up. Slowly, with a smile on your face, you may open your eyes. धीरे से आंखें खोल सकते. How was it? कैसा लगा आपको?
अच्छा था। सो ये सारे व्यायाम करने से, डूइंग ऑल दिस प्रैक्टिसेस स्ट्रेंथन्स आवर हार्ट, हमारा हृदय स्वस्थ अच्छा हो जाता है। और इसके साथ साथ अगर हम ध्यान भी करते हैं तो और भी बढ़िया है। एज वी सिट एंड मेडिटेट अलॉन्ग विद दिस, दैट एड्स a cherry on top of the cake. So for that we have meditation with Gurudev. The link is given in the description below, so you can meditate with Gurudev Sri Sri Ravi Shankar. उसके लिए आपके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, तो आप गुरुदेव श्री श्री रविशंकर जी के साथ ध्यान कर सकते हैं। इफ़ यू एंजॉयड डूइंग दिस, डू शेयर एंड लाइक दिस वीडियो, and also subscribe to Sri Sri School of Yoga YouTube channel if you have not subscribed yet. Jai Gurudev.